皆様お待たせいたしました。まもなくフランス空手チームの皆さんが入場いたします。皆さん、大きな拍手でお迎えください。皆さん、大きな拍手ありがとうございました。それでは、選手団の皆様をご紹介させていただきます。ご紹介します。皆様の右側から参ります。形2019年ヨーロッパ選手権個人3位代表アレクサンドラ・フェラチ選手。形2018年フランス選手権個人優勝レティシア・フェラチ選手。組手2021年世界選手権団体優勝代表レイラ・オルト選手。組手2021年フランス選手権個人優勝ジェニファー・ザメト選手。組手2018年世界選手権個人優勝代表スティーブン・ダコスタ選手。組手2019年ヨーロッパ選手権個人3位ジェシー・ダコスタ選手。チームドクターアンド・ラダフィさん。スポーツトレーナージュリアン・デュポンさん。形コーチアユーブ・ネグリズさん。組手コーチオリビエ・ボードリーさん。団長元世界チャンピオンジル・セルデューさん。皆さん、大きな拍手ありがとうございました。それでは早速、公開練習に移ります。ここで再度皆様へのお願いです。繰り返しになり大変恐縮ですが、フランス空手連盟からの要請により、報道機関の皆様を除き、公開練習の写真撮影および動画撮影をお控えくださいますようお願い申し上げます。選手の皆さんがオリンピックの舞台でベストパフォーマンスが発揮できるよう、
どうぞどうぞご理解、ご協力をお願い申し上げます。それではジルダイレクターからご説明いただきながら公開練習を始めていきます。どうぞ。D'accord, ok. Allez, salut. Face au public, s'il vous plaît. あ、こんにちは、皆さん。Oui. Face à moi. Chomeni. Oui. Ok, il faut retirer les survêtements et on fait l'échauffement. S'il vous plaît, les survêtements, mettez-les là. これからウォーミングアップに入ります。Donc, on va commencer par un échauffement qui va durer environ 15 minutes, échauffement pour les katas et les comités. これからだいたい15分ぐらい準備運動いたします。準備運動、型の準備運動、それから組手の準備運動といたします。L'échauffement va être mené par les deux entraîneurs, Olivier Baudry, qui est l'entraîneur comité, et Ayoub Neglis, qui est l'entraîneur kata. 準備運動はこの2人のコーチ、先ほどご紹介いたしましたけれども、型のコーチ、アユーブさん、それから組手のコーチ、オリビエさんの指導のもとに行います。Donc on va faire déjà un échauffement dynamique, des étirements et des mises en situation. なかなかダイナミックな準備運動で、柔軟運動があったり、いろいろな運動がございます。Olivier, tu me fais le signe pour la musique, s'il te plaît. あ、じゃあ音楽をお願いいたします。Attends, attends, attends. あ、まだ。Ouais, ouais. Quelques consignes avant le début de l'échauffement. 準備運動の前にいくつか注意を与えているところです。はい。Hey girl, you that do look good at where you beat. Girl, want them ever unique. How them want do the same style like we. We call them for the fashion monkey. You have some beautiful tattoo, people like up now. Anyway you walk your thing loud like a sign to a love. Coloring this life like it's all in crayon. Searching, now we found love in all these crayons. Searching, coloring this life like it's all in crayon. Searching, now we found love in all these crayons. My girl, where you come from, must a magazine. Front page, Pangea 14. Looking at you, me feel please. Just do it like dancehall queen. I know just make a nigga ya go use. Your skin don't rough. Anyway you walk your thing loud like your signs to love. Coloring this life like it's all in crayon. Searching, now we found love in all these crayons. Searching, coloring this life like it's all in crayon. Searching, now we found love in all these crayons. Donc là, c'est l'échauffement en partie dynamique avec des montées de genoux, des
repas, des courses, des allers-retours. C'est tout ce qui est fait pour augmenter la température du muscle. ダイナミック運動的な準備体操で準備運動です。足を上げたり、動かしたり、いろいろ行ったり来たりということで、これはすべて体温を上げるための準備運動です。Obligé de faire ces échauffements avant la pratique, aussi bien la compétition que l'entraînement, parce que sinon on risque de se blesser, alors que si on est bien préparé avec l'échauffement, la pratique peut se faire en toute sécurité. この準備運動というのは必ず必要でして、普通の練習の時もそれからまた試合の前も同じように、いたします。準備運動をしないと非常に怪我の危険が多く、そのために必ず準備運動をいたします。また同じ音楽でも結構です。はい。体のいろいろな部分を動かしていきます。On fait la mobilisation des articulations, des mouvements d'articulation. On va faire les cervicales, les épaules, les hanches, les genoux et les chevilles. 体を柔らかくする運動、肩、腰、それからももなどを動かします。Comptez 15 bonnes minutes pour un bon échauffement. Au moins 15 minutes avec les courses, les articulations, les étirements et la préparation mentale. Il faut au moins 15 minutes d'échauffement. 準備運動の時間は少なくとも15分、15分から20分ぐらいいたします。そして体を動かしたり柔軟をしたりという要素が混じっています。Parce qu'au karaté, il faut qu'on soit un minimum souple et donc les muscles doivent être étirés pour faire les techniques de jambes au corps et au visage. 空手は、筋肉をきちんと動かすということが必要で、そのために筋肉を伸ばす運動が必要です。そしてそこが頭と手と足、そこの部分の筋肉を伸ばします。Là maintenant, ce sont les étirements de muscles quadriceps, des cuisses, c'est les muscles presque les plus importants pour la vitesse. 今やっているのは足、ももの筋肉を伸ばす体操で、これが
coulda where you beat. Girl, want them ever unique. How them want do the same style like we. We call them for the fashion monkey. Ok, donc maintenant on va faire un échauffement spécifique, la partie kata qui va rester sur le tapis pour faire des techniques dans le vide pour se préparer. アナウンスタンス呼ぶプレー、アユーブさん、アナウンスタンス呼ぶプレー。はい。これで、準備運動が終わりました。どうもありがとうございました。準備運動を見ていただいた方、ありがとうございました。それではまもなくデモンストレーションに入りますので、報道機関の皆様、大変恐れ入りますが、撮影を一旦お止めくださいますようご協力お願いいたします。Pour l'instant, elles sont à 50%, elles se préparent. On fait dans le jargon des gammes, elles font des gammes pour se préparer et pour ensuite être... Voilà, ce sont des séries de techniques dans le vide pour bien se préparer. これが型の練習の最初の部分です。だいたい 50% ぐらいの力でやっております。いろいろな形の基本動作を繰り返していきます。Alors, on a fait des techniques de points, maintenant ça va être des blocages, voilà, avec une position qui est le poids sur la jambe arrière. Poids sur la jambe arrière, et ce sont des techniques de blocage. 足の先に重心を置く防御の基本姿勢の動作の練習です。Toutes les deux pratiquent le style Shitoryu. このご姉妹の流儀はシト流という流儀の空手です。Donc elles vont prendre un couloir et vous voyez que sur le côté, les combattants, donc il y a la partie kata et la partie kumite. Donc les deux frères se préparent. Pareil, c'est la fin de l'échauffement avec des exercices spécifiques de points, de jambes, d'accélération, d'attaque, mais aussi de contre. 左がこちら側では姉妹の方が型の練習をしております。横では赤い線の方ですが、ダコスタ兄弟の組手の練習が始まりました。特に足を上げる動作のまず基本練習です。Donc tous ceux qui sont ici, je pense, connaissent le karaté. De la gauche, donc les deux sœurs Ferracci font du kata, la technique, la discipline de démonstration. C'est un combat imaginaire avec plusieurs adversaires. ですので、型にしても組手にしても一種の仮想闘技といいますか、仮想の敵を相手にした動きを練習しているということです。Même si ça ne se voit pas, mais les deux frères d'Acosta, ce sont deux jumeaux. Steven, de dos en rouge, et Jesse, en bleu, ce sont deux frères jumeaux. 組手を練習している男性2人はダコスタさんのご兄弟で、あまりわからないかもしれませんが、お二人が双子でして、青帯の方が、ジェシーさん、お兄さん、そして、赤帯の方がスティーブンさん、弟さんであります。15分違いで生まれました。Voilà, donc on travaille le temps de réaction, technique de jambe, technique de poing, au visage, au corps, en attaque, en défense. Tout doit être prêt. Les athlètes doivent bien se sentir avant de commencer les combats. だいぶバリエーションが飛んでまいりまして、頭だけではなく、足だけではなく、手も剣も使う、そして頭をいったり胴に、体にいったりというより実践に近い形の
練習ですになってまいりました。Et donc Leila et Jennifer, malheureusement Leila est présente avec Jennifer comme partenaire. Donc Leila, son point fort c'est vraiment le mental, les techniques d'attaque, elle est complète, elle sait faire les points, les techniques de points, les techniques de jambes. Et afin de bien commencer ses combats, tout doit passer, surtout au niveau de l'état d'esprit. C'est une fille qui n'a pas peur, qui s'engage, qui attaque et qui sait tout faire, point et pied. 真ん中の方で今練習しているお二人はレイラ・ウルト選手とザメット選手です。レイラ選手は大変足技が強く、もちろん手も剣も良いのですが、攻撃型の選手で素晴らしいテクニックを持っている選手です。Ayoub, c'est Korumfa. Et donc les deux sœurs Ferracci à côté font le kata Korumfa. Elles sont en fin d'échauffement et donc elles répètent un kata qui s'appelle Korumfa. トルーンさん、型のお二人は今トルーンさんというスタイルの基本動作の練習を続けています。Il faut savoir que les athlètes, là, pour l'instant, sont à 60-70% de leurs possibilités. Donc, c'est juste une légère sudation. Le muscle doit être chaud, mais pas trop. Et puisqu'il y aura des combats et des répétitions après, donc ils doivent garder de l'énergie pour la suite. 今、型のお二人は先ほどから少しレベルが上がりまして、70% ぐらいの力でやっています。この力を測るということが大変重要で、力を出し切ってしまうとその後の本番に結びつけていけないので、70% あたりであるということが今は重要です。Alors, il faut qu'on parle aussi des partenaires d'entraînement. Donc, face à Steven, face à Leila et à côté d'Alexandra, il y a ce qu'on appelle des partenaires d'entraînement qui servent aussi de repères en vue de préparation pour les Jeux Olympiques et qui leur donnent la cible, mais qui leur donnent aussi le rythme du combat pour les deux sélectionnés en combat et un accompagnement psychologique, mais aussi de présence pour la partie kata. 今回ですね、代表選手が3名でございますけれども、その練習の相手をしている練習パートナーとしてもう3名が参りました。この練習パートナーがいるということが大変重要で、練習のリズム、それから精神的にも選手を支えていくということになります。Voilà, donc là, vous commencez à entendre les premiers kiai, ça veut dire que les athlètes rentrent dans la phase vraiment intense et donc la fin de l'échauffement approche. 最後の方になってだんだん練習の最後で声が出てくると、気合が入ってきて、それはしばらく続いて練習の最後を迎えるわけです。無理に声を出すというわけではなく、自然に声が出てくるということです。Donc on a sur le tapis, les représentants français sont les 3 meilleurs français du moment. La France est une grande nation comme le Japon mondial de karaté. Et, donc les 3 sélectionnés aux Jeux Olympiques sont les 3 meilleurs français de leur catégorie. 皆さんがご覧になっている3人の代表選手はフランス空手界のトップ中のトップのレベルの選手であります。Encore 2 minutes d'échauffement. あと大体2分ぐらいこういうものが続いて、準備運動第2段階と申しますか、実践形式の練習の前の動きの練習です。
これからさらに実践形式に近い練習をお見せいたします。Ok, donc on va commencer les premiers passages en combat. Olivier, garçon ou fille, tu choisis. D'accord, comité fille, donc Leila et Jennifer vont se présenter dans 2 minutes. これから組手の実践形式に近いほぼ実践形式の練習をお見せします。2分です。まず女子の方からレイラ・ウルト選手とジェニファー・ザメト選手です。15 secondes. Olivier, temps du combat 1 minute 30. Combien le temps 1 minute. Le combat durera exceptionnellement 1 minute, puisque les athlètes commencent les combats jeudi à Tokyo pour les Jeux Olympiques. Donc là, on est en phase de préparation terminale. On doit juste exciter un peu les muscles, mais ne pas les fatiguer. はい、今日はこの組手の練習は1分にいたしましょう。なぜなら木曜日に試合がございまして、あまり疲れすぎるといけません。Parti, donc Leila face à Jennifer. 始まりました。Donc une technique au visage, Kizamitsuki. 顔を狙った剣のテクニックです。1 point. Au visage, 1 point. 1点です。Pareil, ce sont des techniques simples, efficaces, très efficaces. Ça paraît simple, mais au niveau de la vitesse, ça doit être contrôle du visage. Encore 1 point. また入りました。顔に対する剣で1点です。この技を繰り出す technique de jambe au corps, ça vaut 2 points. Technique de jambe au corps de Leila, après une saisie, 2 points. 今は足蹴りが胴体に決まりまして2点です。Contre, attaque de Jennifer contre de Leila et super attaque de Leila en 2 temps. それぞれが反撃も繰り出して。Les petits conseils d'Olivier, justement, ce sont des petits réglages à la fin de combat. 今何かアドバイスを与えています。Allez, c'est parti. Peu d'action de Jennifer aussi. Voilà. Et dès qu'elle bouge, Leila l'attend en jambe. Maintenant, voilà. 1 point, super attaque de Leila. レイラさんの Il reste 10 secondes. 剣が1点顔に決まりまして1点です。あと10秒です。10 secondes. Voilà, donc les athlètes sont au centre. Ainsi, elles sortent de la partie rouge. C'est un jogai, c'est une sortie. Et super balayage et enchaînement, on peut applaudir. はい、ありがとうございました。Bravo, bravo les filles. ありがとう Place ござい aux ま 2 す。 garçons maintenant. Steven, et Jessie. Qui n'était pas prêt. Pareil, 1 minute. Donc voilà, donc vous voyez, il y a de la vitesse, il y a de l'engagement. Maintenant, les filles vont récupérer, vous voyez, avec de l'eau, il fait chaud, un peu humide. C'est différent de la température en 試合が終わ France. ると水を飲んで、回復します。また1分強の練習、実践練習です。組手です。 Deux frères, ils se connaissent très bien, mais ça n'empêche que ダ quand コ ils ス sont タ sur 兄 le 弟 tapis, はもう相手のことをよく知っていますので、 technique de jambe, 足 au 蹴り、 corps, Steven. 胴 Ah, technique de poing.
手の剣が顔に決まりました。1点です。 Mais l'arbitre, je ne sais pas ce qu'il fait, s'il voit. Bon, l'arbitre dit que la technique est passée à côté. Super technique en contre de Steven sur une attaque de Jessie. 1 point pour Steven. スティーブンさんが1点決めました。 Voilà! Jessie se remettait son kimono, mais Steven a pris l'opportunité. On peut applaudir, bravo, clap, clap, clap. この速さをご覧ください。 Et c'est autorisé, hein, même quand l'adversaire, il y en a un qui est mal à l'aise, l'autre peut attaquer, c'est seulement l'arbitre qui donne le stop. 審判、だけが中止をしていいという権利があります。 Donc là, Steven mène. Est-ce que Jessie va se réveiller pour mettre son frère en danger? ジェシーさんが反撃しました。 Super après. Est-ce qu'il y a un point, Olivier? 得点にはなりません。 Ça côté, pas de point puisque la technique, même s'il y a eu balayage, la technique enchaînée est passée à côté. きちっとした形で決まらないと得点にはなりません。 Super. En même temps, les deux techniques. 決まりました。相打ち Avec です。 de mon côté Steven qui marque. Je ne sais pas si Jessie marque. Je ne le vois pas. Il reste 10 secondes. あと10秒。 Oh. Il reste 8 secondes. Ah, super! Technique de point au visage, il reste 5 secondes. 5 secondes. 2点です。失礼。 Technique au visage. Ah, très beau, très belle technique de jambe retournée au visage. 1 seconde. 足蹴りが顔のに決まりました。ありがとうございました。終了です。ありがとうございました。 Peux-tu me dire le kata, s'il te plaît, Yo? これから型の練習、試合形式の練習に移ります。 Le kata Papuren. パクレン。パクレンという型であります。 Olivier?
Super, Alexandra. Bravo, on peut applaudir. ありがとうございました。素晴らしいです。生と動の組み合わせの中に力強さを感じていただけたのではないかと思います。Et ça va être la revanche entre les deux filles, avec un premier combat à l'avantage de Leila. はい、また最初に戻りまして女子組手の練習。Deuxième passage. レイラ・ウルト選手とジェニファー・ザメト選手です。Super technique de jambe au corps. Voilà, très bon démarrage, vitesse, précision. Et là, il est de plus en plus concentré. Voilà, en plus, elle voit bien. 連続技が出てくるようになりました。Jennifer qui prépare les championnats d'Europe en revenant fin août à Tampere en Finlande. ジェニファー選手はまだ帰国した後、フランス選手権、Super, deux techniques. 入りました。ジェニファー選手はフランス選手権8月に行われるのですが、そこに出場する予定です。Ce seront des situations que Leila va retrouver vendredi pour elle, vendredi au Budokan à Tokyo. 今度の金曜日、武道館で。Ah, super attaque, deux techniques de poing. 剣が出ました。Reste 20 secondes. あと20秒。Ah, super. Ah, dommage. Sur une attaque de Leila, donc c'est glissade, rien de méchant, pas de point marqué, pas de point marqué. Voilà, juste après elle reprend le centre. 今入りました。この前の技はうまく決まらなかった。Voilà, dommage. Bien engagé. 入りました。10 secondes. あと10秒です。Ah, point. 5 secondes. 5. Fini sur du positif. Marqué. Attaque. 3, 2, 1. Dommage. 終わりました。Bravo. ありがとうございました。On retrouve Jessie et Steven pour la revanche. French Revenge. また戻りまして、スティーブン・ダコスタ選手とジェシー・ダコスタ選手の試合形式練習です。1分15秒しましょう。決まりました。Super technique de jambe de Steven en décalage. 素晴らしい足技です。Le style de Steven avec les bras en bas, c'est de la décontraction, mais en même temps, il est capable d'accélérer, de marquer point et pied. Ah, super point. Même Jessie ne s'y attendait pas. Ah, Jessie n'est pas content parce qu'il a pris un point et il s'en veut. Donc là, il aura à cœur de revenir au point. Il presse Steven qui aime, il est le seul à aimer le fait d'être dans le coin comme ça. Apparemment, c'est une situation qu'il aime. Super point. 15 secondes à touche Bargo. Voilà, sans être trop relâché. 10 secondes. 10秒。Il maîtrise bien la distance, Steven. 離れて間合いを取ります。5, 4, 3, 2, 1. Yame. 終わりました。やめです。Bravo.
ありがとうございました。Donc deuxième passage Alexandra sur le kata qu'elle va certainement présenter jeudi au Budokan Ishimoto. 2回目のアレクサンドラ・フェラチ選手の方の競技です。岸本という方で、おそらく武道館でも出されてくるものではないかと思っております。Stop, and stop. Hanche. Prends des risques. Ouais. 素晴らしい。Super. Bravo Alexandra. Bravo. Très beau kata. アレクサンドラ選手、ありがとうございました。岸本という方の演技でありました。それでは最後にですね、もう一回、組手の試合形式練習をお見せいたします。Alors là, on va faire, on a gardé le meilleur pour la fin avec un combat mixte. 皆様のためというか、スペシャル組手であります男女混合組手の練習です。これが最後の練習となります。 Alors que j'explique. Donc Jennifer a dit qu'elle était plus forte que Jessie et Jessie a dit qu'il relevait le défi. ジェシー・ダ・コスタ選手とジェニファー・ザメト選手、どちらかというとジェニファー選手の方が強いかもしれません。 Combat sans pitié. Messieurs, dames, quand vous voulez. Et on laisse les gens choisir ceux qu'ils préfèrent, soit Jennifer, soit Jessie.
Attendez avant de commencer. 皆さんの中でどちらの方が強いというふうに考えていらっしゃるでしょうか。男性のジェシー選手だと思う方、 Prêt? 1 minute de combat. 女性のジェニファー選手だと思う方ジェニファ Je pense que Jessie, Da. le public ー1分参りましょう。 est pour Jennifer. Quand tu veux. Allez. Euh, ああいううちに近いで Tentative す。 de balayage après une attaque de poing. Qui a marqué? Jessie a marqué le ジェ premier シ point. ー選手が1点取りました。 Jessie mène 1-0. Et Steven qui donne des conseils à Jennifer. Oh, super. Passer à côté. Bonne initiative ちょっと外れま d'attaque. した。しかし攻撃的です。 Oh Technique de balayage. 青の方に決まりそうになりました。 Un point pour Jennifer. ジェニファーさんに1点得点。 Pour l'instant, égalité. Jessie mène avec le Sancho. 1対1。 Voilà. Jessie met la pression. Jennifer réagit en contre. ジェシー選手攻める。 Il reste 15 secondes. あと15秒。 Oh Qui a marqué le point? Jessie Jessie mène Senchu. 2-1. Il reste 10 secondes à Jennifer pour égaliser. 男性のジェシー選手の方が今リードしました。2対1。 Qui va gagner? 2-1 pour Jessie. 10 secondes. あと10秒。 Jennifer a la ressource pour attaquer, aller chercher le point. ここで攻めないと。 5 secondes. あと5秒前。 4. Tentative de balayage. Oh ouais 反撃されました。ジェシーさん、また1点。 On va terminer sur cette belle technique. Et peut-être une technique de Jennifer, non? Non? Belle technique de Jennifer. Allez. Jamais. Bravo Jennifer. これで終わりました。皆さんどうもありがとうございました。ジェシー選手の勝 Merci, ち。 bravo. もう一度声援をお送りください。 Donc, Steven, Leila et Alexandra seront les... Oui. Alors, はい、でこれで、デモンストレーションが終わります。どうもありがとうございました。 ouais, non, non, pour l'instant, pas d'alignement. Restez sur votre position. Merci, France Karate。チームの皆さんありがとうございました。皆さん、再度大きな拍手をお願いいたします。ありがとうございます。 Merci。続いて質問コーナーに入る前に、本日会場にお越しいただいております皆様のご紹介をさせていただきます。チームへの今日のために作成いただきましたチームへの応援メッセージの寄せ書きフラッグを掲げさせていただいております。フランスチームの皆様もどうぞご覧になってください。これからフランス国旗が掲揚されている側から順番に皆様を紹介させていただきます。お声がかかりましたらうちわを振ってお答えください。では行きます。 Maintenant, il y a la présentation du groupe des spectateurs. Des membres, veuillez apprécier aussi des affiches qui se trouvent des... Voilà, non, non, on reste ici, mais approchez qui se trouvent des... Apprécier des affiches, des drapeaux qu'ils ont apportés. Merci. 真空会の皆さん、
白山空手道会の皆さん、慶雲会の皆さん、白鵬会の皆さん、真剣館空手道教室の皆さん、新潟江南高等学校の皆さん、牧総合高等学校の皆さん、新潟第一中学高等学校の皆さん、南磐梯空手道スポーツ少年団の皆さん、新潟高等学校の皆さん、皆さん、盛大な拍手と応援ありがとうございました。それでは選手の皆さんの質問コーナーに入らせていただきたいと思います。フランス空手チームの皆さんに聞いていただきたい方がある方、大きな手で挙げて、挙げてください。はい。では、はい、そこでローテニス振っているお嬢様、どうぞ。白山空手道会の駒口さくらです。綺麗な型を打つため、強くなるためにはどのような意識を持って練習に取り組めばいいですか？ D'habitude, quel genre d'entraînement vous faites pour arriver à ce... Pardon? Parle plus fort. Habituellement, quel genre d'entraînement vous faites pour arriver à ce genre de performance? Quel genre d'entraînement vous faites pour arriver à ce genre de performance? Vous répondez. 2 entraînements par jour, le matin et l'après-midi, plus aussi une partie physique qui est la musculation. 毎日練習をすることです。午前中に2回、午後1回、そしていろいろな練習を組み合わせてここまで参りました。Je compléterai en disant qu'il y a aussi une grosse partie en préparation mentale et en récupération avec le côté santé, kiné, ostéo et autres. Euh, 肉体的トレーニング、それから精神的にも強くなる、そしてその最後に回復する、そういうところにも気をつけてやっています。Pareil que les autres, et une bonne alimentation aussi. 良い栄養を取るということを心がけています。ありがとうございました。Merci beaucoup. ありがとうございます。では次にご質問のある方はぜひお手を挙げてください。はい、では、右側の立って、うちわを振っていただいている方、お願いします。今マイクいきますね。マイク。新潟第一中学校の立月慎之介です。しんちゃんと呼んでください。得意な技は何ですかQuelle est votre technique à chacun dont vous êtes la plus fière, votre technique qui vous définirait? Technique préférée, c'est ça? Ouais, c'est ça. Uramaoshi. Moikai? Uramaoshi Geri. Uramaoshi. 裏回し蹴りです。Technique de jambe. Kizami. Bravo. Kizami. Kizami. Et moi un kata, Chatanyara no Koshanku. Chatanyara no Kushanku. Chatanyara no Kushanku. Chatanyara no Kushanku. シャテニラルクシャンクという方が一番好きです。 Alors Steven, c'est une technique de jambe. スティー Leila, ブ c'est ン une は
technique. 足の技が一番得意。 Leila, c'est une technique de point avant. レイラ選手は剣が一番得意 Et Alexandra, c'est un で kata. す。それぞれの選手に得意技があります。ありがとうございました。 Merci beaucoup. Merci. ありがとうございます。では、またフランス国旗側の皆さんで質問のある方、ぜひ手を挙げてください。はい。では、先に手を挙げてくれたお嬢様。下。はい。大きい声でお話ししてくださいね。所属名と、ね、お名前もお願いします。練習お疲れ様です。Bonjour. チームとして大切にしていることを教えてください。Qu'est-ce que vous gardez précieusement en tant qu'équipe? Qu'est-ce que vous Parle voulez plus fort, Ibrahim, on n'entend pas. Vous m'entendez? Oui, en tant qu'équipe, qu'est-ce que vous voulez proposer? Qu'est-ce que vous voulez qu'on retienne de vous en tant qu'équipe? Vous entendez pas? Qu'est-ce que vous voulez qu'on retienne? En tant qu'équipe, qu'est-ce que vous trouvez que les points forts en termes d'équipe? Quels sont vos points forts en termes d'équipe? Cohésion, le fait que l'équipe de France, c'est le point fort pour vous. La cohésion, le fair play et l'entraide. Cohésion, fair play et entraide. Entraide, c'est-à-dire chacun soutient. 調和、それから、フェアプレー、そして、お互いに助け合う、こういうことをモットーというか考えてやっています、チームとして。Ensemble, on est plus fort et le fait d'être soudés, ça donne envie d'aller encore plus vite sur les tatamis. みんなで助け合うということでさらに力が出て、それが畳の上で速さをもたらしてくれる。一緒にやるとそういうふうになると考えています。d'être français. フランス人なので、ですがグループでやるということをいつも頭に入れています。ありがとうございます。 Merci beaucoup. ありがとうございました。はい、ありがとうございます。では、いっぱい質問があるかと思うんですが、これを最後の質問とさせていただきます。最後の質問、ぜひ手を挙げてください。質問ある方いらっしゃいますか？はい、ではお願いします。所属とお名前を言ってください。真空会の遠藤志龍です。中段をつくときに、中段突きをつくときに、スムーズにつくにはどうしたらいいですか？ Pour un bon Tuki Chudan, il faut être solide sur ses appuis, bien passer la hanche et ne pas frapper au niveau du ventre, mais avoir l'impression de frapper derrière la personne pour bien traverser. 重心をしっかり置いて、そして、体をうまく回して、その前をつくという感覚ではなくて、その向こう側をつくような感覚で打つということを意識しています。わかりました。大丈夫。はい。Vaut mieux être fort en jambes, ça vaut plus de points. まあいつものことあれはないんですけれども、もうきちんと足をつく、もうこれにつきます。はい。ありがとうございました。Merci beaucoup. 皆さん、多くの質問どうもありがとうございました。選手からのアドバイスを皆さんのこれからの練習にどうぞ生かしてください。はい、続きましては、今回会場にいらしていただきました皆様を代表して新潟江南高等学校吉田海津さんから一言をよろしくお願いいたします。Donc quelques mots de Monsieur Yoshida de l'école supérieure de Niigata. 吉田海津です。今日は貴重な機会をありがとうございました。
Je m'appelle Yoshida. Merci beaucoup pour cette opportunité, cette démonstration aujourd'hui. 世界レベルの選手を間近で見ることはめったにないので、すごくいい経験になりました。 C'était une expérience exceptionnelle. On n'a pas tous les jours l'occasion d'avoir des champions du monde et des athlètes olympiques chez nous. 肩のキレや呼吸には緊張感と迫力を感じ、組手の足の動きや技は勉強になりました。 C'est une grande source d'inspiration, notamment pour les katas et l'intensité que vous y avez mis. Aussi au niveau du kumite, pour tout ce qui est avec les jambes et les actions rapides. オリンピックでは悔いのないよう全力で頑張ってください。優勝を願ってます。応援してます。今日は本当にありがとうございました。 Merci beaucoup, je vous souhaite le meilleur pour les JO et bon courage à tout le monde. Merci. 吉田さん、ありがとうございました。それでは、チームの代表選手3名から一言ずつお言葉をいただきたいと思います。まずはじめに、アレクサンドラ・フェラッチ選手、次にレイラ・エルト選手、最後にスティーブン・ダ・コスタ選手、お願いいたします。Merci à tous d'être venus, merci pour votre accueil. Comptez sur moi pour donner le maximum et ramener une belle médaille. Merci. 今日来ていただきましてありがとうございました。応援ありがとうございます。私は自分の全力を尽くして、いい色のメダルを取るように頑張ります。ありがとうございます。アレクサンドラ選手でした。レイダー選手です。 Merci beaucoup pour votre accueil. On a été vraiment bien accueillis. On est heureux d'être passé par ici et j'espère que ça nous aidera pour les Jeux Olympiques. J'espère bien y ramener une médaille et ça sera un peu grâce à vous. Merci beaucoup. 皆さんの温かい歓迎ありがとうございました。そして新潟の皆さん、本当にありがとうございます。私も全力を尽くして、いいメダルを取るように頑張ります。ありがとうございます。 Arigato gozaimasu Niigata et bonne chance à tous les karatékas présents aujourd'hui. 新潟の空手家の皆さんに良い未来がありますように。ありがとうございます。新潟の方。すごく皆さんありがとうございました。続きましては、新潟市空手道連盟様より記念品の贈呈がございます。ジル団長、代表いたしましてお受け取りください。新潟市スポーツ振興課長、武藤より贈呈させていただきます。C'est de la part de Niigata qui va vous présenter une bouteille de saké. Une bouteille de saké, d'accord, monsieur Muto, qui est directeur de la section pour le sport. 新潟市空手道連盟様からお預かりしました。頑張ってください。Une bouteille qui a été préparée par la Fédération de karaté de Niigata. Bon courage à tout le monde. 頑張ってください。 Merci. Donc, au nom de l'équipe de France de karaté, de la Fédération française de karaté, mais aussi du président, je vous remercie chaleureusement. 新潟ごめんなさい、フランス空手連盟のフランス空手チームの団長シェルデュですが、団を代表いたしまして本当に温かい応援を心から感謝いたします。 Pour l'accueil que vous nous avez réservé pendant cette semaine avec vous. 今週新潟で過ごして、皆様の歓迎を受けまして、 Nous avons été gâtés, choyés, même chouchoutés et
vraiment, nous garderons un très bon souvenir de notre passage à Niigata. 甘やかされるぐらいの素晴らしいコンディションを与えていただきまして、この新潟という町の素晴らしい思い出を持っていくことができると思います。Nous sommes particulièrement heureux aujourd'hui d'avoir montré nos qualités à travers notre discipline, le karaté, et d'avoir démontré aux pratiquants de karaté de la ville de Niigata ce que le karaté français fait de mieux avec l'équipe de France. そして今日皆様の前で私たちのデモンストレーションをすることができて大変幸せに思っています。フランスの空手というものを皆様にお見せできるチャンスがあってよかったです。Je terminerai par un mot qui a déjà été prononcé. S'il y a des médailles, et il y en aura, ce sera un peu grâce à vous. Nous faisons notre préparation terminale ici. Nous avons choisi et nous sommes dans les meilleures conditions pour obtenir une médaille. Donc je terminerai par dire Arigato gozaimasu, Niigata. 新潟のためのおかげでメダルを取ることができましたらば、新潟のことを思い出しましてさらに感謝するということになります。頑張っていきたいと思います。今日はどうもありがとうございました。皆さんありがとうございます。ここで公開練習の終了のお時間となりました。今日の皆様の声援は8月5日からの武道館での選手の、大きな力になると思います。どうもありがとうございました。フランスのチームの皆様がオリンピックにて活躍されることを願い、大きな拍手でお見送りしましょう。皆様再度大きな拍手をお願いいたします。Merci beaucoup. Hey girl, you that do look good at your beat. Girl, one day never do me. How them want do the same style like we? We call them fan of fashion monkey. You have some beautiful tattoo, people like oh no. Anyway, you walk your thing loud like a song so loud. Coloring this life like it's all in crayon. Searching, now we found love in all these crayons. Searching, coloring this life like it's all in crayon. Searching, now we found love in all these crayons. My girl, where you come from, was a magazine. Front page, Pangea 14. Looking at you, me feel please. Just sweet like dance all cool. I know just like a nigga, you go use. Your skin don't rough. Anyway, you walk your thing loud like a sign store love. Coloring this life like it's all in crayon. Searching, now we found love in all these crayons. Searching, coloring this life like it's all in crayon. Searching, now we found love in all these crayons. 以上をもちましてフランス空手チーム公開練習を終了とさせていただきます。ご来場いただきました皆様、今日はお暑い中どうもありがとうございました。お帰りの際は皆様お忘れ物ないよう身の回りをご確認の上お気をつけてお帰りください。Merci au revoir。